Helo Pawb a chroeso I Teyrnas Y Teulu. Ein gweithgaredd heddiw yw creu archarwyr allan o rholiau a papur toiled, ac ar ôl hynna bydd ni'n edrych I fewn i'r trydydd rhan o Pwy Ydi'r Ysbryd Glan. Y pethau bydd chi angen gyda'r crefft yma ydy papur melyn, papur coch a papur glas, ac hefyd bydd angen pensil neu beiro, bydd angen felt tip du, llwyd a coch, ac hefyd bydd angen rholiau papur toiled, siswrn a glud, a papur du hefyd. Wel, croeso yn ôl. Ychydig yn ôl ddysgon ni amdan yr Ysbryd Glan, ac bod yr Ysbryd Glan yn rhan o Duw. Rhan o Duw sydd yn byw yno ni I helpu ni. Clywsom ni am dau ffyrdd gwahanol mae'r Ysbryd Glan yn helpu ni. Un ydy trwy dweud y gwir I ni amdan pwy ydy Duw, ac yr ail peth ydy trwy atgoffa ni I beth sydd yn da a beth sydd yn drwg. Wel, heddiw, dyn ni am dysgu sut mae'r Ysbryd Glan gallu rhoi fathau o pwerau a donia I ni gallu wneud be mae Duw eisiau wneud trwyddo ni. Yn actau pennod 2, adnodau 1 I 8, ar ôl I Iesu mynd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r Ysbryd Glan yn dod. Ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost, roedd pawb gyda'i gilydd eto. Ac yn sydyn, dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr, fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn, roedd fel petai rhywbeth tebyg I fflamau tân
yn dod I lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yno yn cael ei llenwi ar Ysbryd Glan ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd ei galluogi nhw I wneud hynny. Bryd hynny, roedd Iddewon crefyddol o wahanol wledydd wedi dod I aros yn Jerusalem. Clywon nhw sŵn hefyd, ac roedd tyrfa fawr wedi casglu at ei gilydd I weld beth oedd yn digwydd. Roedden nhw wedi drysu am fod pob un ohonyn nhw yn clywed ei iaith ei hun yn cael ei siarad. Roedd y peth yn syfrdanol. O nid o Galilea mae'r pobl yma'n dod, medden nhw. Sut mae nhw gallu siarad ein ieithoedd ni? Waw! Wel, mae'r disgyblion yn aros i'r Ysbryd Glan dod I lawr o'r nefoedd. A dyma fo'n dod ac yn rhoi adonia i'r disgyblion dechrau siarad pob math o ieithoedd o'r byd. Trwy'r Testament Newydd, mae'r Ysbryd Glan yn rhoi donia a pwerau I disgyblion gwahanol. Ac trwy hynny, mae'r disgyblion yma yn gwneud pob math o gwirthiau. Mae rhai o'r disgyblion yn iachau pobl o bod yn dall I gallu gweld, rhai pobl o methu cerdded I gallu neidio a rhedeg, ac hyd yn oed dod â rhywun yn ôl yn fyw. Mae'r un Ysbryd Glan yn byw yn ni heddiw os dyn ni'n caru Iesu. Ond di hwn ddim yn meddwl bod ni I gyd yn mynd I gallu dod â pobl yn ôl yn fyw. Na, be mae hyn yn meddwl ydy, os mae Duw eisiau gwneud gwirthiau trwyddom ni, mae'n gallu gwneud hynna gyda'r Ysbryd Glan sydd yn byw ynom ni. Diolch yn fawr iawn am gwylio eto. Mwynhewch eich archarwyr a na i weld chi dydd Iau. Diolch yn fawr. Hwyl. Tara.